É modi go gentis? Ok bai, tudu bon? Minis, N sta ben faze un live li ma duru, ok? Duru. Duru é un live enderesadu a dos algen, ok? Gil Semedo, Gil, Gil Semedo ku Gada Lomba. N odja la es faze un vídiu ki es ta pidi solidariedadi di, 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 di artistas. Oh, nu uni pamodi nos tudu nu ten un objetivu. Mo, nhos dexa di vitimiza, mo, ka nhos vitimiza, ô midjor nhos fika kaladu, boka kaladu ta rende nhos má midjor, pa. Sinhor Gil ku Gá. Ka nhos ben vitimiza, pa nhos ben pa públiku, pa nhos ben tenta konsumi menti di públiku. Ô ku kes otus artista ki é analfabetu. Fiji é artista rikonhisidu na Kau Verdi, má nhos ta da sénpri pa dodu. Ka nhos ben vitimiza no, pa nhos ben mostra ma nhos nhos ten bon izénplu di da. Nhos ka ten bon izénplu di da no. Anhos nhos ta da bon izénplu. Anhos nhos ta pidi unifikason. Nhos atxa ma artistas ki sta ménus privilejiadu ma ta unifika ku nhos ki ta manxi ki ta manxi ku priviléjiu. Ha? Algun dia. Nhos diresiona mensajen pa algun pa prumutoris pa fla prumutoris, prumutoris, anos artistas nu sa ta pidi union. Nton, bon, djo ben faze es konviti li, N ta atxa ma nhos devi da, en ves di nhos faze-nu konviti, ah, nhos devi da oportunidadis a kes ki ki ten stadu ka ta ten oportunidadis. Algun dia nhos ta abri nhos boka pa nhos fla prumutor isu, ki nhos ten pidi unifikason, ma nos tudu nu sta pa un ladu o kel ki dja bai mas pa frenti, bai mas pa frenti pamodi oportunidadis ki dadu ki kes otus ka dadu, spesialmenti Fiji. Ha? Anho nhos atxa ma N ta bai ku nhos konbersu? O nhos pensa ma Fiji é analfabetu é buru? Ha? Nhos é grandi palerma Gil Semedo ku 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 Gada Lomba. Nhos é grandi estúpidos. Ou nhos pensa ma nhos ta ben ao público vitiminizadu, ah, ta da pa ta da pa humildi, ah, pa alguém da nhos claque. Ah, a nhos ken ki sa ta da nhos claque ka sa ta pensa. Ah, senhor Gil Semedo ku Gada Lomba é pa nhos dos própi ki nhos ta manda nhos boka. Hum, algum dia, ah, Algun dia algun kumison di festival fla nhos i Gil ku Gada Lomba i N kre pa N kre konvida nhos pa nhos ben pa nha nha festival. Algun dia nhos abri nhos boka pa nhos fla nau ô nhos obi anos dja nu bai txeu festival. Ah nton é midjor nhos da oportunidadi a otus artistas tanbe purki nos nu kre solidariza nos tudu nu sta nu sta luta pa un fin nos tudu nu ten un objetivu nu ten mesmu sonhu. Algun dia nhos ta fla kela nhos ta fika boka kaladu. Nhos ta kume so nhos? Ha? Nhos ta fika ketu? Gosi go pamodi ki nhos ta ben gosi go nhos kre ben vitimiza i pesoas menti di, di, di publiku ha? Pa, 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 pa nota ma nhos é umildi, ma nhos kre solidariedadi? Ami fidju N ta solidariza ku nhos? Ha? N ta solidariza ku nhos, anhos privilejiadu, nhos ta manxi, nhos ta aproveita. Ha? Fidju ta da kabidal li. Nhos ba da kabidal tanbe, malandrus di merda. Nhos ba da kabidal. Nhos ba da kabidal sima fidju ta da kabidal. Nhos sinti se sabi. Ha? Ô nhos pensa ma nhos vitimizason ma sa ta konfundi fidju i mas algun artista. Otu artista ta fika kaladu, ta konsumi, ta nguli se rabu pexi. Ami nau. Palermas. Pa N txoma nhos palerma. Ô nhos pensa nhos nhos ta kel vitimizason ki nhos ta faze la pa nhos konsumi públiku kuzê? Ma nhos é umildi? Umildi du karasa ki nhos é. Ki umildi ki nhos é? Nhos é umildi? N vez di nhos sa ta ben diresiona palavra mensajen pa artista ma ora ki nhos ta nu sta manda mensajen pa artistas pa nu unifika pa nu ka ten prublema kel kila nau. Kel-li, nhos debe txoma promotores di Kau Verdi, nhos obi, anos dja nu sta fartu, dja nu bai, anos nu kre unifikason, tudu artista pa nu ser unidu, ah, nton anos dja nu bai, anos dja nu foi ben benefisiadu, txeu benefisiadu, nton nhos debe da oportunidadis a kes ki ka foi benefisiadu. Kel-li nhos ta fla? Nhos fla-m si nhos ta fla. Nhos ta fla isu pa se ma nhos ka ta fla, nhos ta fika kaladu ketu, ta kume mansu ketu. Nton ka nhos ben, nhos kume ketu. Ka nhos meste ben públiku vitimiza ma nhos é umildi pamodi nhos é umildi li. Nhos é umildi. Ora, dos drogadu di merda dja nhos sera nhos kokaina ti dja nhos sabi de kafé gosi go gosi go nhos kre ben go vitimiza nhos kre ben da pa umildi pora ka nhos nhos fika boka kaladu nhos kume ketu ka nhos ben sai ku vitimizason no ka nhos ben mostra ma nhos é umildi no nhos é umildi umildi di kuzé na undi ki nhos é umildi ki nhos ten pidi oh i i nu unifika ah nu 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 ser só un ah Como é possível? Nhos ki sta ku mama, ta mama, ki kumisons di organizadores ta da nhos dja dja poi nhos un bes bai ta kume, pamodi mi kila ki nhos ta kume nel, ka nhos ben pidi unifikason nau. Nhos kume so nhos, ketu nhos kume nhos fika boka kaladu ti ki nhos mori. Nhos pensa ma algen, ma algen é buru o kuzé? Ninguém ka buru no, ami no, ami no, ami nhos ka ta brinka ku mi. Ami nhos ka ta brinka ku mi no, ami n ka analfabetu no. Li buru n ka ten nada, li analfabetu n ka é nada, ok? Sa avisa nhos, nhos toma kuidadu ku kautela. Tanbe otu kuza ki n sa ta fla tanbe, kel-li ta bai pa Ministériu di Kultura, sinhor Guga Vega. Guga Vega, nho meste labanta. Pa nho txeka kuzê ki sa ta pasa dentu di kultura di Kauverdi. Ô será ki pulítikus, nhos pulítikus dja nhos abandona susiedadi kauverdianu ki dja nhos dexa-s na mundu ta faze du ki ker? Nau! Ami N ta ama nha povu, mi N ta ama nha téra, Kauverdi, mi sangi kauverdianu ta kore na veia. Nhos sa ta odja kuzé ki pregu sa ta faze nhos atxa mi bunitu? Anhos pa ami, fidji, pa un beju ki N da nhos oia mo ki nhos kre fera mi na kadia. Nhos oia mo ki nhos kre kaba mi ku nha karera, ki nhos kaba-m ku tenta kaba-m ku karera. Nhos tenta kaba ku nha vida pa un beju di di amor. Pa un beju di amor nhos vê kuzé ki nhos faze na Kau Verdi. Anho nhos atxa kel pornografia ki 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 pregu sa ta faze na palku la me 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 adikuadu pa nos sosiedadi? N ta iziji más ruspetu. Kes kuza la, kel-la é sena di kadia. La kel-la ki é sena di kadia. Kel-la ki é sena di kes tudu ken ki kontribui pa kel situason la pa sta na prizon. Pamodi kel-la é ka nos kultura. Sinhores pulítikus, nhos toma más atenson ku sosiedadi, spesialmenti ku nos povu kabuverdianu. Ka nhos ka nhos ser vilon ta djobe so pa enrikisimentu di nhos bolsu, nau. Nhos toma kuidadu ku kuzas ki ta pasa dentu di Kau Verdi, pamodi kel-li é ka bunitu. Havia li un odja un komentáriu ta fla i ma un algen fika surprendidu pamodi e odja rapazinhu ku boka abertu, spantadu pamodi kel-li é ka nos kultura. Kel-li é ka nos kultura. Sinhor Guga Vega, nho nhu kumensa primeru, nho nhu ser promotor i produtor, manager di un artista ki ta fai só pa pila. Kumensa di la. Nho ten ki ten más ruspetu i konsiderason pa, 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 pa nos povu. Si alguns é bandidu ku puta se ses problema. Mi N ka sa ben fala diferenti ku, ku, ku dimagojia nau. N ka sa ben uza metafra pamodi nos povu kabuverdianu ka sabe kuzé ki é metafra. Nton N ten ki fala-s diretu sin, pa es intende. Sin, N ten ideia di konkore prizidensia di Kauverdi, sin, N ten ideia sin. Mas ami ki é fidji li, ken ki ta vota na fidji, ta vota na kel na fidji sima el é. N ka sta muda no, N ka ser, N ka sta ser dimagogu nau. Kenha ki atxa ma N pode ser prizidenti di repúblika ta vota na fidji ku kel manera di ser li, ku kel kondisons li sin, pa N pode branda un monti kuza ki sta dentu di Kau Verdi. Dja N fla nhos ma mi N ka tene medu móre, dja N tene 61 anu, dja N vive txeu dimás. Ma N ka tene medu, si parse un algen ki mata-m, en favor ke faze-m. Palermas, nhos atxa ma kel kuza ki pregu sa ta faze la, mi konportamentu? Hum? Ensinu di seksualidadi pa nos sosiedadi di minoris. Ah! Sinhor Guga Veiga, kel otu palhasu ki staba antis ministru di kultura, el faz só palhasaria, pá. Ah, gosi dja nhu entra, nhu sinhor Guga, nhu toma mididas, nhu larga kel sóla, é só pa pila. Pamodi kel-la ki faze orijen tudu artistas di, spesialmenti MCs ta disrespeta nos sosiedadi. Ah! Nhos atxa ma kel jestu ki pregu ku kel minina, dos drogadu riba di palku, un drogadu ku un drogada riba di palku, ala e, ala e mar, la e praia di mar. Un palku ki sta tudu kriansas, jo, juventudi, juvenis, tudu, ah, pesoas adultu, tudu enkuantu ki sta la sin, e sujeitu di odja kel kuza la. Ah, ma na stranjeru, stranjeru, nos e kolega stranjeru. Ah, spesialmenti Merka, ki ten kantu bilhons di abitanti, nos é kolega des. Hum. I, i tanbe kes algen ki sa ta apoia kes stilu di konportamentu la sin tanbe. É pesoas ki sa prokura di oportunidadi, ka sa konsigi, dja dizanima, agora sa ta apoia kel-la, nton nu ta bai tudu pa infernu. Ah. Afinal kel rapazinhu ki fla-m ki fla ma múzika ruspetadu ka sta ruspetadu gasta se dinheru faze kontise ma ka kredu ka kela ka kredu kela nton kuza ki kredu panografia riba di palku un bes un odja pregu Un odja pregu kel ladron, N ta txoma-l di ladron. Nhos pergunta-m pamodi ki N ta txoma-l di ladron. N ten stadu ta faze alguns kumentáriu di ladron, má ningen ka ta responde kel ladron ki N sta fla é kuzê. Nhos pergunta-m ô nhos manda-l pia kexa pamodi ki N ta txoma-l di ladron, enkuantu ami ka ten, el ka ten ruspetu. I dia ki mi N for prizidenti di repúblika, N ta bani un monti di kes palhasus ki sta riba di palku. Ah, é xuxadera. Nhos ta txoma-m ma mi N ten siumi. Ah, nhos ben fla, ah, ah, bo bu faze pior. Pior komu? Beju, beju é pior. Beju é pior ku kel, ku kel sinema panografia riba di palku la. Ah, nhos atxa ma é justu? Ami N ka ten nisisidadi di inveja nun artista pamodi ami ki é bós di Kau Verdi. Si mi é bós di Kau Verdi N ka ta inveja ningen. Ken ki ta inveja? Tudu mundu sabe ma mi é bós. Nhos bai na YouTube nhos odja tudu nha rikeza é midjor múzika kauverdianu di todos os tempu, di todos os tempu. Ba panha, ba panha kualker múzika ki sta dentu di dentu di mundu kauverdianu pa nhos konpara, pa nhos odja kal múzika ki ta pasal, ki ta pasa tudu nha rikeza. Ninhun. N sta má ruspetu. Pô, kuza dja tranka-m na garganta, tranka-m na garganta. N ka ten siumi, N ka ten inveja, N ka ten ódiu. Má, ami é un algen ki é konservador. I u mínimu ki N ta faze ka ten nada a ver ku dilinkuénsia seksual en sima di palku. Beju é normal. Má, kes kariografia la, minina ku ku linha dentu di karera la, la é praia di mar ô kuzê? Nu sta na praia di mar, inda sta na praia di mar, inda va la bu ta fla otra koza. Em sima di un palku, em sima di un palku, fora di, fora di, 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 di mar, ah, fora di praia di mar ku kel konportamentu la. Nho nhos kre más omenta putas na tera i bandidus na tera? Ha? É kela ki nhos kre? É sin ki N ten ki fala ku nhos duru, pamodi mi ta fla, mi ta fla ka nhos ka sa intende, mi ta fla, nton N ten ki fla nhos asin bedju, nton. Ka stupidez. Un bes N odja un show di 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 pregu, ha, palhasu, cheirador di kokaina ta chera kokaina ta da parodu riba di palku. N odja-l un minina, un minina ta, un minina ku ku kotata na mon, xa N fla sin, spreson asin. Não quer dizer ki mi é ka sivilizadu, kel-li é un forma di burus ki ten dentu di Kau Verdi, ô gureza na diáspora, kel ki ta ke ke buru pa intendi mi, pa intendi nha dialetu, pa intendi nha mensajen, pa intendi nha direson, kuzê ki N kre fla. Ku kotota na mon, ku tudu mundu ta grita kotota, ta bai ta babadja sen sen kalsinha riba di palku na ba na festa na na show di pregu pregu. Pregu pregu bo ki kasa di artista bo é? Bo é un merda di artista. I kenha i kenha ki sa ta promove pregu pregu é for é pamodi é kre dinheru dinheru ka sta inporta ku sosiedadi. Sinhor Guga Vega nhu toma inisiativa ku kel situason la pa. Ten ki kriadu un lei, un statutu, ten ki fazedu un, kriadu un, un linha, un linha di idukason muzikal riba di un palku, ok? Xisa, dja xatia ku nhos, pa. Ô nhos pensa mi N ten medu? Mi N ten, mi N ka ten medu, fla nomi pa nomi, pora. N kansa ku odja es merda na nha vizon, pa. Ok? E kenha ki ka dja dretu ma N fala dretu ki sa foda ki nportan. U ke sertu nha nha abordajen, nha linguajen ta kontinua ta ser even ki povu ilejen komu presidenti da repúblika pamodi N sabe N konkori, N sa formaliza nha kandidatura pa mi N konkori presidenti da repúblika i sin ser ilejedu ilejedu N ta xinta djuntu ku guvernu ki sta Ki sta guvernu atual di mumentu di nha prizidensia, N ta bani, N ta, nu ta kria un lei, nu ta kaba ku kel, ku kel merda di MCs la pa ser MC idukadu. Otu na fogu ta kanta e mukal, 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 mukal deu, mukal. Kila é kuzé tudu mundu la, joven, mininu tudu la ta ave maria, ave maria, pora inda pora. Kila é kuzé. I nen ka sa pidi pa diskulpa pa es ispreson i nada. I di mi presidenti, mi presidenti más fudidu ki ta ten dentu di Kau Verdi, pamodi tudu kuza ten ki ba linha. Tudu algen ten ten ta ten se liberdadi, ma dentu di dentu di rispetu, nau libertinajen. Kei? Kansa ku nhos pa. Tempu kori rapidu. Kori rapidu. Ta mostra nhos ken ki é fidji. Xisa. Ok, minis, nhos fika dretu, ok? Nhos fika dretu. Sinhor Gilcimério dja N torna fla nho. Sinhor Gá dja N torna fla nho ka nhos junta pa nhos vitimiza, pa nhos ben konfundi pesoal kabesa. Ma nhos kre union. Dja N fla nhos, dja N da nhos un izénplu, algun dia, dia ki kumison di organizason kualker un seja lukrativu, nau inlukrativu nau, lukrativus, pamodi inlukrativus nhos ta fla, na ami N ka sta bai, ja ta djobe otu algen purki nhos sta ba ganha nada, ma ora ki nhos sta ta dadu nhos 3 bintin, ora ki nhos sta ba dadu nhos bintins, ah! Nhos granas, nhos ka ta lenbra pa nhos fla kel pa nhos fla kel organizason na nos nu kre unifikason nu kre unifikason i nos dja nu bai txeu i obi la tanbe kes otus oportunidadi pamodi nos nu sta xinti ma nu devi uni ser un só purtantu kel omesmu privilejiu ki mi N ten nhos da kes otus la tanbe prontu oki oki torna txiga nha ora nhos ta torna dan isu nhos ta fla nhos ka ta fla nhos ta kume ketu. Nhos ta kume ketu. Gosi go nhos ta ben ku kel sena di vitimiza pa nhos ben tenta influensia sosiedadi ma nhos é umildi. Umildi di kuzê? Nhos pensa dretu ma é ka so artistas analfabetu ki sta na mundu nau. Na nos sosiedadi nau. Ten artistas intelektual tanbe, kazu fidju di kanporta. Ok? Ki ta presia nhos tudu nhos manobra ha di dimagojia ki nhos ta ki nhos ta ben ku el ok ok obrigadu nhos fika dretu fans di Fiji ka nporta Kau Verdi jeral interu nta love nhos nta ama nhos pur isu ki nsta li ta briga pa nhos ok beju abrasu forsa la xisa.